Abena Nsem do atojo do broadcast him dey bere my ho kwan quickly na fe Makai Mashefo ne Metiefo so say former General Secretary for the New Patriotic Party John Boadu I am a guest Ataa Ayi say bedin komo yenko the Hawks dey asem mate oman wo shed onyambo ochina me the forest dey so beba forest there be a series forest enti ye beto aso check akra mfa nyina man me da se pa oman nyame hira wo dwen Ghana ho good na the Hawk the Bokrata animu enie amane a ebo no eye Dr. Dominic Ayini ena ochese wo sen crofo saso aye go slow dodo as pressure number bi ni ade no so pressure ni ba bi obi ene won mo man pressure ena mampani so natena ye no omuta nachi sa go slow approach ni bi mu hunu ni so waye oye go slow no oso muta chire isasa adwuma we ne nye emprepre ho adwuma enyem pepre ho adwuma nti no woguso dendenden a wototo enyema ya ne se court na woso odi ebikọ na munya resource no so mbe ne dendenden nti no bibie ni a wosiga na fo nya botere na adwuma no oye ano ye nso resource ebeba ama obi a ahunu sedia etie eno eho asam ewo the Hawk ne fa etoso ensia na aba ba bi etoso enso no so a mame Irenato Shiado eka asem bi wa ha oman na say oka say or say no civis under Ken's presidency. Kena memodi ochere no. Say we here CV. Inti no aso se sankofo go adwuma no sa say wa adwuma na wa bie na wo se so maguma na say ya ban adwuma. O man inti eno the Hawk aka ho asem wa ha ya ye mame emfoni eda ho wabomu amane pepepe mame fa wo enko daybreak the Bokrata yi mu na ha so amane a ebo no ye se Lieutenant General William Japan CDS Nifoni ena eda asemwe ho ewo ha na amane a ewo mu no ene se senior officer bi o Ghana Armed Forces eno mo chese oye center say yese rent deduction scandal bi akoso a panyin ne ho ebomu o ma mo ne din wo ha de na mo chese wa pocket over 500,000 Ghana cedis busumi bia na sase kai wo pocket ai no eye sika na omode ehwe accommodation payment no ene wa pocket sika no na yese wo kọ asafo ni mu a sese no akoye huhuhu a chese nkofo dwalai pa ye yade a ekoso esan se wo hye omo military omo warfare administration no ene sedia enumati na dwimu de ketase bi wono ma ekoso a enkoyie eno ena daybreak ema eho amane kakra wo hase ya wo mo chese de aka nyina no wo mo de no so ebetum enche na enra ye nyina ye chief justice a yemfa so ye acting na okopie mu ewo appointment committee anim no mototo na no asem bi oka ye efa Ataa Ayi ho se osuro no enti na nam so ema no man 70 years won konko da fiase so man 30 years a obepia ba abetata wono ene na busua na o man sasma papa e kan ye ene backlash a eba no enya sam ketwa chese say no omo my judgment more time based on how you feel feeling wo safety eba esanso kire say on bambon so sinto wo mo bambo ho yes enti o fa no sekan no fanu no twa ha no twa but na ehun hiampo say obeka sasem because I know edin so ko twa no tofa na ehun hia chese you could have given him a lesser say be man be 30 years 40 years 15 years and 20. Once you open up like this what it means is that na obetimi mpa man e be 20 years and 10 years but and wo dwen ho ene wabusua ho nti won kodam 70 years and that's the danger so this is the mindset that yedikotna miamia bisa say judge ni kotna sebso so wudi amatemu a yes mu ehu yes nipa bebre kwa da fiase no man bi kura na kasa nipa no kai 5 years pe and I'm saying that wa makwa mi adwene say enipa dodo na based on ehisem me o ye mi busuani bi we ye say nti emotions but you want to law because you see a can law yen kan emotions ahun enye personal na asem we koba nti no eno na ho nsem so ne nanemu a ene nkrofo akasa o na we dey lawyer for the bar say boni Ataa Ayi edi ene yenim ni charges no a na nka ma me ehunu say bia sa charge de kwadu de bo no de enanka ayire so because omo ma yehunu say wan komu kura no na enye o 10 years nti bia ye from 2 years to 10 years na yehunu say 70 years no boni Ataa Ayi di ye kwadu de bo no na e deserve sa 70 years no anase na en deserve na still no ano ye papa yi e de ema no a ene o justify e che di nti a o ma no sa 70 years no
eno so ho asam eda ha na bafo boni say ne boy vet no ne boycotter ekoso nyina no ye the chief justice nominee no eno so no dom koma no a reject say wo mo entumi entena so eni sa adwuma na no a wa hunu say de koye asase no wo mo ba no de ne ye rafenyo mark ne ka say o mo boycott they will be there na asa ne ma bi kokoko so ne ade o mo hunu ne say ase dom kase no ene dwomtene a owo committee no so ne ade no eno mu eni ne yie ne nam so a emomo boycott ye eno so ene dey break the democrat no aka ho asem wo ha ena maken kan bi ama woyin na National Health Insurance Scheme eno mo tese ma hiti 18.4 million coverage eno enso ho asem wo the National Enquirer anim ya mo edinchimo eba nti numbers nde ye benya na ne quality no eno man ye hwe o man menim se wa ye ho adwuma pa health insurance card a ikita na akọ hospital a ekabubro me nua before sem be kọ no na wawo okọwo ye ewo let be ayarsabe bi o de me pay sabia ne di okọwo ye o man okita health insurance ye ne CS o man oboka bebro 10,000. Wow. Okita health insurance card. Me kai those days ah me say me kwa junior ne ke omuni ade nyina 2013 no muni ade no. Na ekofa bebre kitwe bi na wo be ye top up krompa no aye. No man pan ye de be wo enura wo je enura wo be gi bibia wutua. It just say health insurance card no. I just say bia ye maame mo a bia BP mo ne asicha obekwa e be sasa no ya ma na ye adwuma. Sa wo so na o man pani kufo abreso na wonyem fiti se wo benyem kosi se wo be wo man. Untua sika o. Fiti se wonyem kosi se wo be wo na menim de ba ya. Ya sesa ne o ma ma ni health insurance card ni kita wo. Na wo kwakwa wo na wanye ho boa ampe sika to no ma wo be ka yaresabia. Nipa be break it health insurance card o man o maka ho ma gise ankrankranfo bi na kokotu am hospital bills ansa ne ayo makofie. Well, there's even a challenge down there. You want a joy for so they want to document be about still the challenges. On say software na yeah can Nsem lightweight before Nsem no. And we you okay sabia. There's a serious challenge. Say so almost say enko no and it is Kwabena mi ta kan don sanu adwuma. It is hurting a lot of ne sanu adwuma se enko no it's hurting a lot of but so man wonim se sanu ma we nyina kan obi ntira ye progress aso man because adwuma ko bia ye no for all these years na ye nya challenge e wo ho about with a bad mindset and na ye nya challenge now so the first change of government abanti no e wo say ye de ensaka hwe ba bia de abedru me da maintain niam biase o maintain niam biase ade a aye adwuma aye operational for years ye encounter challenge ye encounter till say omo ni ayi adwuma ko ni ministry Nsem hyase se ba e na afira abekọ ne ye enya adwuma e wo so tue sika enya adwuma tue sika so I was asking say ye Kwabena mi ta kando obi o de card no call hospital na network enya adwuma ti otue ye no anye bia no mo ba betua mo ba refund sika na mo manase ya boka no free mo fa mo hodi very worrying. It's in 18.4 in here. Very worrying. Ni papa no any hawa ni effectiveness and a Ghana for we are too partisan unnecessarily in this country. Inti ana meka de bia da say wo ye wadwuma nke be ye pa as a businessman as an entrepreneur don't be politically exposed. Inti ene wo ni bia wo enjoy under NDC. And I said this under MPP ba ye be you watch on chain. Of course that's how that's the norm. Ni akọ back to class 1. Of course that's the norm. That's the norm into the development and progress of this country and capacity building in terms of individuals. A problem for all of us. A problem for all of us. It's a family issue. Aban bi bana so mpewa ubetima boa Ghana kra me anya de sese nyina aban be pamo sinche de bi ada no ye de yaudie hye ye hoyimu ene ye be kan sem so ne ye kan sem so to so ne ye ditro to so if we are at a stage where even a member of parliament can say ye kunipa mienu ma pose for before omo dead bodies ko ebesi na no pa ye ka say the police who say as so much krata now then our okache yen that we can also frame people up and use the police to do same without anything happening to us. San here boy bra wo mining. And he is a member of parliament. Yes, if you a friend the August House and the Monyam fee. But he's still there. Of course. But send the over day. Nya omo no mama Monyam na to sin. So what I say, even though
Nyoma be bra koso ma bit makase enye papa. But that is the challenge we face as a country. O man me hu ade ya na make say obi akwa wo kita health insurance waka hospital. Mo se passport, wo koye passport amate so. Nti ye mo se o. O man, me de me nti ase o mi bisa. Any pay na benefit passport na be benefit e benefit to extent ben said dey na be ya passport no kita dey na be ye e na Ghana card dey na Ghana card ntumi nye enti ye say ya te passport so 30% enti kita 350 Ghana koye passport okay mate what we na waka hospital no o man ne kwakra ne sen and I'm say passport be priority ya mayen asoman so obi anya ne nkwa na Asante obi anya ne da bi passport no ye dey den o man wo de boa me ye the passport ye den me de kwaji Western Union into wo de kwaji West that o kita Ghana card to be Western Union enti person say bia passport abeye a necessity to the extent to say the wakwa wo da hospital ni here passport enti yate so enti ye mo say that but say na make catch us o man de no ma be break priority no me de me hu and ye be dan ne kekran so ase o kan ni wakai me Dominic ehefa no kosiesie bawaleshi school no o hwe ajanan bia pa ana maka che do mon kan che no mon kan che se wa mo ho ban wan fa wall and 12 wan kan che head teacher no ho no headmaster ho say mo hwe no mo mani nko in the next 2 months January ye be kono na TSC form say July na bibia say na opem so akosi 600 bed yes. What me ma obosu me miensa and it is a beautiful facility me ma obosu me miensa ye be kwa ko hu state wo be kwa ko hu tibia sa de we wo mu no because ye nye kra do say na kura itibi to raise eton is your railways ministry rail lines you na tuton ministry no ho nkrofo jakatua aba ye two rails in aton adwuma no obi ada so obi ada adwuma no so bekasa o so no but man ye bekasa o ye nyan kasa ye bekasa adwuma no mada so but we will talk okay okay enti mo nsem passport ya te so ohine bakisi ne hokani omo ama Italy ye mejo mo so ba ana me pese me ye osi akwan e ma wuntimi council me na say ye beto aso nyamia me kwa na me bedi wakagina mu ene nso me ko bo odi ntiye ene ma menu ni wo say doctor for brad bia da ye de omunya nkitawde wa no oba bia na eye Caro min ko kade to aso no o man enya Caroline no eye Caroline na me so the Caroline ana obe correct mu nipa mu nipem sana Caroline obe ku nipem na wo di no spell ya enya LIN wo di engineer patro wo ba tro ku personal personal wo de me ba say bibia obi anim de oye nipem me bo na Caroline ka offer where the master was shame ho ache Caroline wotumi keka asanse mo nyina kire o man wotumi keka asanse mo nyina o man maba o man maba don't worry so who the health ayi bedi nkomo no mo dia ba o ba na say Caro me mpem asem we your friend say o say oh but o man say we the one Rachel ana de ben ya there be meka ayi but me ba C4C afa de ma mo ya de ndi me ti as doctor na bo idi man am say idi ma me na gabo kaka odema ti gwa do pe ma chia we say o sisa baba chia eti de o hono no akwa abanso pa yeah kakra be bo awiane kakra be bo na fi o man so me kwa tebubo na de o de in series ye be series okay very good o man aduane afo atebubu Messi from Amsterdam to Atebubu. A robot of 500 Ghana. Okay, you be this uncle. Mate. Don't worry.